Pero acá en la congregación Iglesia Generación de Fuego, nosotros adoramos al Señor levantando nuestras manos, con nuestra voz, con nuestros ojitos cerrados. Es orar, es poder orar al Señor cantando, amén. De esa manera nosotros adoramos al Señor en nuestra congregación. Y yo te pido, tal vez estás ahí en donde tú estás sentado, puedas cerrar tus ojitos y puedas orarle al Señor en esta noche, puedas hablar con el Señor, amén. Porque realmente todo lo que nosotros hacemos en esta noche y en este tiempo es para poder darle honra y gloria al Señor, amén. Y si tú has venido a este lugar es para poder adorar el nombre del Señor, amén. Amén, hermano. Amén. Gloria sea al Señor, hermano. Entonces yo te pido que podamos adorarle al Señor con todo nuestro corazón, amén. Si puedes cerrar tus ojos ahí donde tú estás, si puedes adorarle al Señor en esta noche, que toda honra sea para Él. No entiendo cómo siendo un pecador fuiste a la cruz por mí, lo entregaste todo, no te reservaste nada. Conociendo la maldad que había en mí, No hay nadie que nos pueda amar más que nuestro Señor. Tu amor es alto, A pesar de nuestros errores, es profundo, a pesar de nuestras y es falencias, algo sobrenatural. Él es fiel y justo Tu amor es para perdonarnos y alto, limpiarnos de toda maldad. es profundo y es algo sobrenatural, sobrenatural, sobrenatural. Gracias, Señor. Solamente hay un camino para llegar al Padre. Es Jesucristo. Amén. Amén. La palabra dice que todo lo que respire. A ver, hermanos, ¿qué? A ver, contéstenme con lo que continúa. A ver, que todo lo que respire, alabe al Señor. ¿Usted respira? Gloria sea al Señor. Todos respiramos y todos podemos alabarle al Señor. Amén. Yo te pido en esta noche, hermano, que podamos alabarle al Señor todos juntos. Amén. Ponte de pie. Yo te pido que te pongas de pie. Tal vez estas canciones que las vamos a cantar no son de su, no lo conocen tal vez, pero yo te pido que nos acompañes y puedas alabarle al Señor con tus palmas. Amén. A ver cuántos tienen manitos, cuántos Dios nos ha dado las manos para alabarle al Señor. A ver, levantamos nuestras manos ahí donde tú estás. ¿Cuántos tienen pies para poder pararse? Gloria sea al Señor, amén. Vamos a poder alabarle al Señor en esta noche con nuestras manos, con nuestros piecitos, amén. Si puedes alabarle al Señor con tus palmas, alábale al Señor, amén. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Alábale al Señor con gozo, con alegría, amén. Y todos juntos nos gozamos, amén. Gloria sea al Señor. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Me gozaré, me alegraré en el Dios de Israel. Ebenu Shalom, Ebenu Shalom, Ebenu Shalom, Ebenu Shalom Alejem. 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 Todos juntos vamos a poder gozarnos en esta noche, amén, que es nuestra última noche, amén. Yeshua, hey, hey. Todos juntos levantamos las manos. Yeshua, hey, Yeshua, hey, Yeshua HaMashiach, Yeshua, hey, Yeshua, hey, Yeshua Eso. HaMashiach, Yeshua, hey, Yeshua, hey. Yeshua HaMashiach. ¿Y cuántos tenemos un Dios bueno? Gloria sea al Señor, a ese Dios bueno, amén. Bueno es, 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 y bueno es, bueno es, bueno es, bueno Tú eres bueno, Señor. Alabamos al Rey de Reyes. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Y Él es bueno, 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 y Él es bueno. Eso. Cristo vive, Cristo vive. Aleluya. Alábale al Señor. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Mi Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Y Él es bueno, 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 y Él es bueno. Cántale al Señor. Él es bueno. Alábale con tu voz. Él es bueno, y Él es bueno, Dile. y Él es bueno, y Él es bueno, y Él es bueno, y Él es bueno. Alaba a tu Dios. Aleluya. Todos juntos. El Rey de Gloria está vivo, está vivo, está vivo. El Rey de Gloria está vivo, está vivo, está vivo. El Rey de Gloria está vivo, está vivo, está vivo. El Rey de Gloria está vivo, está vivo. Vivo está, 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 vivo está. Aleluya. Porque tú vives y reinas, Señor, por los siglos de los siglos, Padre. El Rey de Gloria está vivo, está vivo, está vivo. El Rey de Gloria está vivo, está vivo, está vivo. El Rey de Gloria está vivo, está vivo, está vivo. El Rey de Gloria está vivo, está vivo. Vivo está, otra dimensión. Yo voy a ir a otra dimensión. Yo voy a ir a otra dimensión. Yo voy, yo voy, yo voy. Gloria sea al Señor. Alábele al Señor con sus palmas. Si puede decir un gloria a Dios con su voz. Amén. Gloria sea al Señor. Amén. Vamos a poder dar paso a mi hermano. Vamos a recibirlo con un fuerte aplauso. Amén. En esta noche, mi hermano, de las buenas nuevas. Amén. Bien, buenas noches, hermanos y hermanas. Bienvenido una vez más. Se han dado cita para participar, presenciar y recibir también el corazón de Dios esta noche. Amén. Sí, como siempre, última noche ya no quiere que se termine, ¿verdad? Pero todo tiene su inicio, también su final. Por eso esta noche, con todo nuestro corazón, nosotros también podemos atender, recibir, conectarnos por medio de la palabra, por medio del siervo de Dios, con nuestro amado Dios. Amén, hermanos. Bien, vamos a continuar. En esta noche también voy a invitar al pastor anfitrión, pastor Marcelo Espejo, quien es pastor principal de la iglesia Generación de Fuego. Él nos va a pedir misericordia, va a orar al Señor para que Dios pueda bendecir también este seminario. Adelante, pastor. Buenas noches. ¿Estamos contentos? Yo estoy sumamente agradecido al Señor. Contento, feliz, porque esta es la quinta noche que vamos a recibir la palabra del Señor. Amén. Bueno es estudiar, hermano. Mira, un texto bíblico te lo voy a leer. ¿Qué dice la Biblia? Pablo y Silas en Berea. Y estos eran más nobles que los que estaban en Tesalónica, pues recibieron la palabra con toda solicitud, escudriñando cada día las escrituras para ver si estas cosas eran así. Los estudiantes de la Biblia en Berea. ¿Por qué estudiar la Biblia, hermanos? Porque cuanto más estudiamos la Biblia, conocemos más al Señor Jesucristo. Cuanto más conocemos la palabra, estamos más cerca del Señor. Cuanto más estudiamos la Biblia, estamos más bendecidos en el Señor. Amén, hermanos. Amén. Y por tanto hay que estudiar la Biblia. Y también hay que orar, por supuesto que sí. Porque son realmente lo que Dios nos manda, nos ordena. Bien, vamos a orar. De pie, por favor, todos. Los de Berea eran estudiantes de la Biblia. Y también este pueblo es estudiante de la Biblia, por eso 5 noches recibiendo la palabra. Oh Dios, amén. Padre amado, en el nombre de Jesús, congregados nuevamente, Dios mío, Señor mío, para recibir la quinta noche, Dios mío, que el pastor Pablo ha de traer, Señor Dios, una palabra viva y eficaz para cada uno de nosotros. Nosotros abrimos nuestros corazones para recibir la palabra y lo vamos a tener en nuestros corazones, Señor Dios, Dios mío. Tú eres bueno realmente. Bendice, Dios mío, a tu pueblo en el nombre de Jesús. Y también cada uno de nosotros realmente nos propongamos, Padre, recibir la palabra, porque Dios mío, es bueno estudiar la palabra, porque somos más sabios, por supuesto que sí. Gracias, Dios mío, Dios mío, esta noche más tenemos, Dios mío, el estudio bíblico, Dios mío, sobre un tema muy importante, Dios mío, ¿cómo fue libre de mi pecado? Una gran pregunta, Padre, para cada uno de nosotros, Dios mío. Y nosotros realmente, ¿cierto?, nos preguntamos, ¿cómo fue libre del pecado y cuándo llegó a mi vida el Evangelio? El Evangelio de las buenas nuevas, como dijo el apóstol Pablo. No me avergüenzo del Evangelio porque es poder de Dios para salvar a los judíos primeramente y también a los griegos. Porque en el Evangelio la justicia de Dios se revela por fe para fe, como está escrita en la palabra de Dios. Aleluya. Padre amado, bendícenos, Dios mío, una vez más. Oramos en nombre de Jesús también para el pastor Pablo, Dios mío, que pronto llegará y nos va a compartir la palabra, Dios mío. Recibamos en nuestros corazones, Señora. Gracias, Padre, en el nombre de Jesús. Amén. Amén, hermanos. Gloria a Dios. Muchas gracias, pastor. Amén. Bien. Como todas las noches también Grupo Alba nos han estado alegrando el corazón y también como abriendo el corazón para recibir el mensaje, la palabra de Dios. Y esta noche también queremos invitar y más alabanzas si es posible, si es que alcanza el tiempo, vamos a permitir. Para esto voy a invitar al Grupo Alba, ellos nos van a interpretar, nos van a deleitar. Ahí no habrá allí no habrá tribulación. Hallé un buen amigo. Jehová es mi pastor. Siempre has estado conmigo y mi paz. Adelante, por favor. Vamos a recibir con fuertes aplausos. Sí, sí, sí. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? ¿Contentos? También nosotros nos sentimos muy felices de estar aquí en La Paz y pues hemos probado el corazón de la Iglesia de La Paz, de la Iglesia de la hermosa Bolivia, y hoy comimos muy delicioso, hemos comido en lo que hemos estado aquí. Y bueno, creo que hoy un poquito me afectó la altura porque comí demasiado, estaba muy rico. Pero ¿les parece que alabemos a nuestro Señor? Lo bueno que no alabamos con voz, sino con el corazón, ¿sí? Unamos el corazón. Si me apoya con la guitarra, por favor. Esta primera alabanza es un himno muy hermoso que nos habla que después de esta vida, ¿cómo será? ¿Cómo es aquel lugar donde ahora, por la gracia de Jesucristo, por esa sangre preciosa, tenemos entrada libremente y confiadamente podemos entrar al cielo? Amén. Entonces este himno se llama Allí no habrá tribulación. Aquí hay mucha, pero ahí no habrá tribulación. ¿La cantamos juntos? Mansión do Cristo está, allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Perfecto amor encontraré en la mansión del Salvador, perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor, y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. sí, yo gozaré de toda la felicidad y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, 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 diré que no hay tribulación. Diré que no hay tribulación. Entonces podemos tener ánimo, ¿no es así? Pero tampoco se trata de que estemos preocupados por la tribulación que nos alcanza en esta tierra. También la Biblia, también Dios dice que es necesario para nuestro corazón y también por el Evangelio, para que el Evangelio florezca. Hay un dicho cristiano, yo he escuchado predicar al pastor, dice, para que el Evangelio florezca se necesita regar con sudor, se necesita regar con lágrima, a veces con sangre también. Y de esa manera el Evangelio en cualquier lugar florece preciosamente. Amén. Entonces, aunque haya un poco de tribulación aquí, vamos a pasarla, vamos a brincar esa tribulación de la mano de nuestro Señor. Amén. Ahora vamos a cantar otra alabanza. También es un himno y se llama Hallé un buen amigo. Y si nos puede ayudar con un poquito más de volumen de la pista, y vamos a alabar a Dios. Amén. ¿Sí están contentos? Bueno, entonces vamos a cantar fuerte. Amén. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador. Contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria me es segura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá. Entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz. Todo el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré. Contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Grandes cosas Cristo ha hecho para ti. Grandes cosas Cristo ha hecho para ti. Hay un salmo en la Biblia, es el Salmo capítulo 23. Sí lo conocen, ¿verdad? El Jehová es mi pastor, nada me faltará. Y en el versículo 6 hay una gran promesa para todos aquellos que quieran tomarla y que quieran usarla para su vida. Dice, ciertamente el bien y la misericordia de Dios me seguirán todos los días de mi vida. Amén. ¿Eso qué quiere decir? Que el bien de Dios, la bondad de Dios, la misericordia, el favor de Dios, cada día están siguiendo a nuestra vida. Cada día nos están acompañando. Hermanos, hay que estar felices porque Dios está con nosotros. Amén. Bueno, vamos a cantar entonces, Jehová es mi pastor. Jehová es mi pastor, nada me faltará. Por pastos verdes me guiará. Cualquier tipo de duda y desconfianza y temor nunca provienen de Dios. Es Satanás quien pone aquella desconfianza, aquel miedo, aquel temor. Entonces, nosotros los seres humanos siempre estamos buscando un lugar en donde sentirnos seguros o algo con que sentirnos seguros y protegidos. Algunas personas piensan que pueden tener seguridad teniendo dinero o teniendo una buena influencia o teniendo buena salud o teniendo a su familia cerca, pero cualquier cosa de este mundo es temporal. Todo eso que les mencioné, un día está, otro día ya no está. Por eso nuestra única seguridad, el único lugar seguro es dentro de la iglesia, escuchando la palabra, teniendo la certeza de que Dios mismo se hace cargo de nuestra vida. Amén. Bueno, vamos a cantar otra alabanza y espero que si ustedes también la conocen, se la saben, que la podamos cantar juntos, ¿sí? Esta alabanza. ¿Sí se escucha la guitarra? Ahí está. Esta alabanza se llama Siempre has estado conmigo y es una alabanza que surgió de los CLFs. Nosotros al acompañar al pastor, escuchando sus predicaciones, de ahí nació cada frase, de ahí surgió, y luego Dios nos permitió acomodar esa letra de esa canción y ahora la vamos a cantar juntos. Amén. Sí. Siempre has estado conmigo en todo momento. Desde el principio del mundo hasta el fin de los tiempos. Cuando por mi desnudez me escondía en el huerto, tú me cubriste de amor con la piel de un cordero. Cuando ofrendé de la tierra fruto de mi esfuerzo, sellaste mi corazón con un pacto eterno. Cuando miraste mi corazón, encontraste que solamente había el mal. Yo tenía que ser desechado, pero en el arca me diste un lugar. Cuando me diste tan grande promesa, no pude creerte, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Cuando mojaba tus pies con llanto desbordado, fue porque tú perdonaste todos mis pecados. Nunca pude hacer el bien, fui un ladrón muy malvado. Y me hiciste descender para estar a tu lado. Cuando delante de ti iba a ser apedreado, tú levantaste mi vida, no fui condenado. Te prometí que no te negaría y que hasta mi vida la daría por ti. Tú sabías que iba a traicionarte, pero me enseñaste a no confiar en mí. Cuando me diste tan grande promesa, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Cuando me diste tan grande promesa, no pude creerte, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Gloria a Dios. Estemos seguros, hermanos, que si Dios prometió, entonces Él cumplirá. Amén. En sus promesas se desvanezcan nuestros temores. Amén. Que se desaparezcan y que se levante Jesucristo en nuestra vida. Vamos a confiar en Dios. Bueno, según el programa que tenemos, nosotros ya terminamos nuestra participación. Pero parece ser que el pastor aún está por llegar y vamos a seguir alabando a Dios. Amén. ¿Sí? Bueno, vamos a cantar entonces otra alabanza. Ok, así como teníamos Mi Paz, por favor. ¿Sí? Vamos a cantar Mi Paz entonces. Mi paz te doy a ti, Propósito de la iglesia en el mundo es que todos los seres humanos procedan al arrepentimiento. Así está escrita, esa es la voluntad de Dios. Y el que haya estos eventos, el que haya estos seminarios, el que haya estos congresos, solamente es para que nosotros nos podamos reconciliar con Dios, que podamos aprender cómo dice la Biblia que podemos reconciliarnos con nuestro Padre Celestial. Y luego, reconciliados con Él, obtener de Él toda la ayuda y toda la bendición que está prometida en la Biblia. Hermanos, estoy muy feliz. Yo no sé ustedes, pero yo me siento muy feliz porque sé que Dios me ama, porque sé que Dios me va a ayudar en todo. Amén. A ustedes también, ¿no es así? Bueno, entonces estamos igual de contentos, ¿verdad? Sí, vamos a cantar esta alabanza, está muy hermosa. Si pudiera encontrar la letra, se llama En la Cruz. En la Cruz. Si está la letra, no estaba preparada, pero vamos a seguir alabando a nuestro Señor Jesucristo. En la cruz. Señor, conoces mi corazón, aun cuando te fallo, sé que me amas con tu presencia. Rodéame en todo tiempo, sé que me amas, sé que me amas. Hoy me postro ante Jesús, diste tu sangre en la cruz, no hay otro amor igual. Él murió y resucitó, sobre la muerte venció, nada me separará. Mi escudo es, mi Jesús, diste tu sangre en la cruz, no hay otro amor igual. Él murió y resucitó, sobre la muerte venció, nada me separará. Aunque originalmente nosotros no merecíamos entrar al reino de Dios, ¿verdad? Estábamos sustituidos, dice la Biblia, destituidos, perdón, de la gloria de Dios. Pero aún siendo del polvo de la tierra, aún mirándonos Dios con tantos errores y tan altivo nuestro corazón, aún así, viendo y sabiendo lo que hay dentro de nosotros, que es la maldad, dice la Biblia, que nuestro corazón es de continuo solamente el mal, aún así, Él tuvo misericordia de nosotros y envió a su Hijo Jesucristo a morir en esa cruz en lugar de nosotros. Y por esa gracia tan grande, por esa sangre tan preciosa, hemos recibido una salvación eterna que nos hace aceptos delante del Padre. Vamos a cantar una alabanza más y si nos apoyan por favor con la letra de Yo soy tu hogar, vamos a cantar esta alabanza esperando que nuestro corazón esté preparado y atento para lo que Dios quiere hablarnos en esta noche a través de la Biblia. Amén. ¿Sí? Y esta alabanza, mientras ustedes la escuchan, mientras ustedes la cantan, mientras ustedes la van leyendo, que podamos recibir el mensaje que hay dentro de ella. Es un mensaje precioso, es como si Dios estuviera hablando a nuestro corazón. Amén. Ya no te escondas, a salvo estás. No hay por qué cubrir lo que he visto ya. Tienes tus razones, mas yo soy tu paz. Te has encerrado y la llave en mí está. Yo a ti te amé aún antes de nacer, todo lo vi y aún así me entregué. En la cruz sufrí para que conmigo puedas vivir. Se caen tus cadenas en mi libertad, el velo rasgué, te puedes acercar. Ya no hay razón para lejos estar, yo soy tu hogar, y yo soy tu guía y no te perderás. En tus tinieblas mi luz brillará. Si yo estoy contigo, ¿quién contra ti? Suelta tus temores y corre hacia mí. Yo a ti te amé aún antes de nacer, todo lo vi y aún así me entregué. En la cruz sufrí para que conmigo puedas vivir. Se caen tus cadenas en mi libertad, el velo rasgué, te puedes acercar. Ya no hay razón temor, mi perfecto amor. Quita el pecado, mi perfecto amor. Quita el temor, mi perfecto amor. Quita el pecado, mi perfecto amor. Quita el temor, mi perfecto amor. Quita el pecado. Yo a ti te amé aún antes de nacer. Todo lo vi y aún así me entregué. En la cruz sufrí para que conmigo puedas vivir. Se caen tus cadenas en mi libertad. El velo rasgué, te puedes acercar. Ya no hay razón para lejos estar. Yo soy tu hogar. Yo soy tu hogar. Si nos pueden apoyar con la pista de Ni yo te condeno y la letra también. Acá están los hermanos del staff y desde acá nos están diciendo, ni yo te condeno, ni yo te condeno. Sí, entonces, nos gusta esa alabanza, ¿verdad? Porque habla de nosotros, por eso nos gusta, porque habla de nosotros y habla del amor que Dios nos tuvo. Nos sentimos amados y no solo nos sentimos amados, somos amados del Padre Dios. Vamos a cantar. Y te encontraron a ti en pleno acto de rebelión. Pues con mi sangre vine a redimirte. Ni yo te condeno, ya no tengas miedo. Levanta tu cabeza y mira al cielo. Mira al cielo. Mira al cielo. Gloria a Dios. Hola. Bien, muchas gracias. Esta última noche de este gran seminario, Grupo Alba también nos alegró bastante. Sí, muchas gracias al Grupo Alba. Bien, pero me permito en presentar también al expositor, quien es director general de Misión Buenas Nuevas y presidente de CLF en México, Centroamérica y Caribe, profesor de Good News Theology School, Escuela Teológica de Misión Buenas Nuevas. Adelante, pastor. Sumaq ch'isi, imayna kasankichis qankuna? Allinchu? Ñuqaykupis k'acha tiempota pasarqusayku kay La Paz llaqtapi kunankama askha kutita visitaykichis. Kunan kuti saludniypis allin kasan, k'acha tiempota pasarqusayku, chayrayku gracias quni Diosnichisman. Kunan mask'arisun Romanos libruta, phisqa t'aqapi. Romanos phisqa t'aqapi. Iskay chunka iskayniyuq chiqllayninta. Tarinkichis chayqa ñawirisaq kunan. Teleféricomanta pacha chakipi hamuspa ahitarpayakuni. Romanos phisqa t'aqapi chunka iskayniyuq chiqllaynimanta pacha. Uj runa nejta hucha kay pachaman yaykumurqa, hucharaykutaq wañuypis tiyan. Ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa, tukuyninku huchallikusqankurayku. Manaraq ley kasaqtin ñapis hucha kay pachapi karqaña. Maypichus ley mana kanchu, chaypi runaqa mana huchachasqachu. Chaywanpis wañuyqa atiyniyuq karqa Adanmanta Moiseskama. Ajinallataq wañuyqa atiyniyuq karqa mana Adán hina huchallikuqkunatapis. Adanqa rikch'akun pichus hamunan karqa chayman. Chaywanpis Diosqa quwasqanchik regaloqa mana Adanpa huchan hinachu. Sichus uj runa huchanrayku ashkhas wañurqanku, chayqa astawanraq ashkhaspaq Diosqa qhasilla k'acha yanapayninqa aswan hatun regalontaq ashkha runasman qhasilla chayan, uj runaq qhasilla k'acha yanapayninrayku. Chayqa Jesucristo. Diospaq quwasqanchik regaloqa mana chay uj runa huchallikusqan hinachu. Chiqamanta juicioqa hamun uj k'ata hucha qhipanta runas huchachasqa kanankupaq. Salvaciontaqri huchasapa qhipanta hamunqa. Hamurqa chiqa runapaq qhawasqa kanankupaq. Uj runa huchanraykulla wañuy atiyniyuq karqa. Jesucristo ruwasqanri aswan atiyniyuq tukuy pichus Diospa qhasilla k'acha yanapayninta chiqan kaynintawan hap'iqkunaqa mosoq kawsaypi atiywan kawsanku uj runarayku chayqa Jesucristo. Ajinata uj runa huchanraykulla tukuy runas huchachasqa kanku. Ajinallataq Jesucristo chiqan ruwasqanta tukuy runasta huchachasqa kaymanta kacharichin. Kawsaytaq qun. Uj runa mana kasukusqanrayku tukuy runas juchayuq rikurinqanku, ajinallatataq uj runa kasukusqanrayku ashkhas chiqan runapaq qhawasqa kanqanku. Leyqa churasqa karqa hucha astawan ashkhayananpaq, hucha astawan askhayaqtinri Diospaq qhasilla k'acha yanapaynin astawanraqpuni ashkhayarqa, imaynatachus hucha atiyniyuq karqa runasta wañuyman alli ajinallatataq Diospaq qhasilla k'acha yanapayninqa atiyniyuq pusananpaq Diospaq chiqan kayninniqta wiñay kawsayman pusanawanchikpaq Señorninchik Jesucristo niqta. Kaypi nin Adán figura kasqanta pichus hamunan karqa chaymanta. Bibliaqa qillqakurqa inteligencia suprema Dios pata. Bibliata qillqasaspa Dios kaymanta ñawpaqman qhawarispa qillqarqa tukuy ñawpa testamentopi qillqasqa kashan chayta y kikinyachispa kay mosoq testamentowan. Ñuqanchis Adán Jesucristowan qhawayatinchis kikinyasqanta. Adanqa Adán sutin niyta munan puka hallp'a. Charayku Diosqa ñut'u hallp'awan chay puka hallp'amanta Adanpaq cuerponta ruwarqa, chay senqanpi phukuykuspataq samayninta kawsayta qurqa. Adán niyta munan puka hallp'a, chanta chayqa runaq sutinman tukurqa. Chay Adán niyta munan aycha runa, humano nisqa. Chayrayku tukuy runas descendientes kanku Adanmanta, Adanpaq wawasnin kanku, warmipis. Dios qharita ruwaspa mana warmita ruwarqachu. Uj p'unchay Dios tukuy animalesman sutista churarqa, pay qhawar tukuy animalespaq chinanta ruwarqa. Dios qhaway munarqa imantachus Adán qhawarinanta chay. Chayrayku Adán tukuy chayman animal tukuy animalesman suticharqa, sutita churarqa. Chayrayku qhawayatinchis Adanpi uj hatun yachay karqa. Ñuqa pastor kaspa wawqi masis mañakunku wawasninkuta sutichanaypaq. Ñuqa ashkha sutista churani wawasman, pero chay wawasman sutis churaspa manaña kanchu ima sutitachus churanay. Paykuna pastor waway nasikun warmisitu o qharisitu sutita quway nispa paykuna mañanku. Mana chay kikin sutita quway atinichu, chay sutita quwaniña waqman. Kuna ima sutita churasaq nini. Manchay ñuqa chaypi ñak'arini. Qankuna qhawariychis chayta. Adanqa tukuy imaymana animales kapurqa, phawaqkuna hanaq pachamanta. Y sapa ujman payqa uj hina sutista churarqa. Ñuqa qanta waj sutichasqayki león nispa, hina sutin karqa león. Qanta sutichasqayki tigre, sutin karqa tigre. Paloma sutichasqayki chay sutin karqa. Chayta qhawayatinchis ñuqanchis. Adanqa inocente karqa kanpis, pero hatun yachay paypaq patanpi karqa. Chaymantapis ecológico doctor hina. Imata karqa chanta? Mana mayqin animalmanpis ni mayqin animalta ladunpi hap'isqachu ladunpi. Runasqa cuerponchisman parlasunman chayqa cuerpo humanopi, cuerpo humanopis animallataq, animales kikin. Pero imata kasan Adanqa mana pi kamachisqanraykuchu Pero payqa ni mayqen animalta ladupaj paypajqa jap'irqachu, pay qhawarqa ujina kasqanta. Animalesqa runaman rijch'akunkapis cuerpon tiyan, sentimientospis kallantaj, pero alman tiyan pero mana espiritun kachu. Diosqa runallaman seqannejta phukuykorqonqa samayninta, kawsay samayta. Chayrayku espíritu tiyan humanopiqa, animalpitaj mana kanchu. Ñawpajta hebreosqa mana ujina yachajchu kanku, paykunaqa uj sutillawan apaykachaj kanku alma espirituta. Imaynatataj chayta qhawayatinku paykunaqa oracionta completo ñawirinanku tiyan yachay atinankupaj imatachus niy munan chayta. Eclesiastes libropi pitaj yachan animalespaj almanta wañuspa chaypi uraykun. Pero qharispata patanejman wicharin kutirin pichqon chayman. Kay cita biblicawan ñuqa kutichinay karqa maestra testigo de Jehovaman, payqa ñuqata provocawarqa qallariyninpi uj runapis kanman hina watuykachawarqa, payqa vecinay karqa, ñuqa pay Lima Perupi tiyaj kani, ñuqa inocenciaypi payta watuykacharqani y calle chawpipi maypichus kasarqayku chaypi iglesia qayllallapi chaymanta cuenta qukurqani paypaj intencionninta. Paypaj intencionnin mana watuwaychu karqa, mana chayqa yachachiyta munawarqa, predicaway munarqa. Chay ñuqata phiñachiwarqa, payqa mana ñuqawanqa honestachu karqa, provocawarqa. Chayrayku iglesia ventananejman ñuqa rimarirqani chaynejpi nichu kan pipis, nichu uj estudiante tiyan teológico nispa. Ñuqa pastor kaypi kasani bibliotecaymanta Biblia apamuwaqchu nispa nirqani, Bibliayta apamuwarqa. Ñuqataq espada china hinata churarqani, espada yurqurqani. Señora hamuy nispa waqyarqani. Compartiy qallarirqani payman. Payman explicasarqani kay Eclesiastes libruta, paykuna testigos de Jehová kayta apaykachanku. Testigos de Jehová mas riqsinkuchu Bibliata, wakin citas bíblicasllata paykuna yuyayninkupi apaykachanku, mana Bibliata ñawirinkuchu. Chayrayku mana Bibliata ñawirinkuchu, atinku chayta maestro hina, mana riqsinkuchu Bibliata, pero uj runa ñuqa hina tukuy kawsaynipi ñuqa Bibliata ñawirini, ñuqa riqsini. Señora kaypi imatataq nin nispa. Ñawpajta payqa Eclesiastes libro kicharirqa. Kaypi tukuy runas padecenku chay, chantapis padecenku animales, padecenku runas. Tukuy animales wañunku, runaspis wañullankutaj nispa. Mana kanchu ni ima diferencia. Runas wañuqtin mana paykuna juiciomanchu rinku, mana chayqa wañunku. Mama, imaraykutaq qan kay mana ñawirinkichu wakin Bibliasta? Qan citas qhawarichiway munanki chayqa, imaraykutaq chaymanta qhataqta mana ñawirinkichu? Qhipapi qhawaychik imatachus nin, pitaq kayta yachan? Animal wañuqtin animalqa hallp'aman yayku, pero runaq almanri wicharin hanaq pachaman nispa, kutirin. Imarayku chayta q'ala ñawirinkichu? Mayman rin nin? Runaq alman mayman rin? Diospaqman kutirin. Chay iskay horasta hina predicaspa chanta pay nirqa, iskay chunka watata kawsayniypi testigo de Jehová hina yachani infierno kasqanta nispa. Yanapaway nispa paychanta nisarqa. Salvakanaypaj nispa. Ñuqa phiñasqaña kasarqani. Yachachiyman payman. Yachachiyman imaynatachus pay salva kananpaj kay chinkay kawsaymanta, pero condición tiyan. Tukuy vecinosmanta disculpakuy nispa. Imarayku 25 watata payqa llulla maestra karqa. Ch'awkiyarqa askha runasta. Chaymanta disculpakunan tiyan tukuy vecinosmanta, chanta mask'away nispa nirqani. Ñuqa yachachisqayki imaynatachus salvakanaykita nirqani. Chay p'unchaymantapacha payqa mana ñuqawan tinkuy munaqchu, payqa ayqikachaq, mana tinkuy munaqchu ñuqawan. Hinamanta Ñawpa Testamentopi hebreosqa mana distinguiqchu kanku almata espirituta. Oración junt'ata ñawirispa entiendechiyta munan imatachus niy munan. Espirituman parlasan, almamanta parlasan. Imata kashan chanta? Adán sientesqa ujina kasqanta. Ni mayqin animalta payqa hap'irqachu parejan kananpaj. Cuerpon, runaj cuerpon animallataj. Animalpaj cuerponpis animallataj. Pero mana ancha diferencia kanchu. Pero Dios qhawarqa kayqa sumaqmantapuni kasqanta. Imaraykutaq animal ni mayqin animalta parejanta hap'irqachu? Naturaleza neta pay qhawarirqa waj especie kasqanta, ujina kasqanta, ujina payman kasqanta. Dios chanta Adanman puñuycha yachimurqa. Adanqa anestesiado puñurpayarqa. Diosqa ch'illanta kichaspa huk costillata urqhurqa. Chaymanta warmita ruwan. Imaraykutaq Dios mana warmita ruwanchu huk puñado hallp'amanta? Chaymanta ruway aterqa, pero Diospa voluntadnin, payqa munarqa huk descendencialla kapunanta, huk especiella kananta. Paypi kaspa, paypi ashkha espíritus kaspa, warmiman waj espirituta qunchu. Qhari ruwaytawan, warmi ruwaytawan sinqanpichu phukunan karqa warmita espiritun qunapaj, mana hinatachu nin. Malaquiaspi iskay t'aqapi chaypi nin. Paypi ashkha espíritus kaspa kanpis huk espiritullata ruwarqa. Payqa suyarqa huk descendencia santata Diospaj. Imata karqa chanta? Warmi qharimanta lluqsin, mana cuerpollanchu, espiritunpis qharillamantataq lluqsin. Chay espíritu huklla qhariwanqa. Adán musqhuynimanta llikch'arispa pay qhawarqa payman hamusqanta huk mosoq criatura. Ñuqa kayta manchaytapuni nini sapa congresopi, sapa seminariopi warmita respetanankuta. Warmiqa mana huk creacionmanchu pertenecen. Warmiqa mana primera creacionmantachu kasan. Payqa mosoq criatura. Adán qhawaspa huk criatura huk hina kasqanta payman hamusaqta. Adán riqsiña especiesta chimpancés, gorilas, orangután, pay riqsiña chaykunata, pero chayta qhawarqa imata kay nispa. Ñuqa chimpanceman llikch'akun pero ma chimpancechu nispa. Orangután pero mana orangutanchu nispa. Pero entrenamanta pacha payqa qhawarqa lluqsin ñuqamanta nispa. Payqa especie nispa nirqa. Qanqa tulluymanta tullu kanki, aychaymanta aychay nispa nirqa. Qanqa lluqsinki ñuqamanta nispa. Kunanqa sutichasqayki varona nispa. Varona niyta munan warmi, chay niyta munan pichus qharimanta lluqsiq. Warmi niyta munan pichus lluqsiq qharimanta. Iskay runa kanpis, pero Adanpaj uj cuerpolla, uj runalla kanku. Mana pipis aborrecenchu aychantaqa, mana chayqa munakun, cuidan, imaraykuchus lluqsin paymanta. Hinapis karqa uj diferencia diseñomanta, estructuramanta, sexo biologicomanta, hinapis Adanqa mana hayk'aq pisipaq qhawarqachu nitaq menospreciarqachu, mana chayqa manchay munakurqa pay kikin kasqanrayku. Lluqsirqa paymanta. Hinapis hinata payman lluqsisqanrayku manchay munakurqa, manchay hatunmantapuni munakurqa. Kay escenaqa uj escena profética kasan. Kay rikch'akun hatunmanta Señor Jesucristo crucifixión niwan. Jesuspis uj runallataq, mosoq runa, mana uj runamanchu payqa kashan, mana Adanpatachu kashan, mana chayqa Dios uterota uj warmiman mañakurqa, Espíritu Santo niqta concebisqa karqa. Verbo aychaman tukusqa, verbo encarnasqa, chiqatapuni qhari runaq wawan kaspinan. Pero nima qhawananchu tiyan uj kaq runawan Adanwanqa, Espíritu Santo niqta Virgen niqta payqa paqarikurqa. Jesucristopis chayrayku sutikun Adán. Kunan qhawarisunchis. Uj kaq Corintios librota qhawarisun, 15 t'aqayninpi. Bibliaqa manchay k'achapuni. Uj kaq Corintios librota 15 t'aqayninpi, 21 chijllayninta, kaypi nin hinata. Imaynatachus wañuy rikurimurqa uj runanejta, ajinallataq wañusqankumanta kawsarimuypis uj runanejllatataq rikurimurqa. Imaynatachus Adannejta tukuy wañurqanku, ajinallatataq Cristonejta tukuy kawsarimpunqanku. 45 chijllayninpi nillantaq. Hinallataq Diosmanta qillqasqapi nin, ñawpaq kaq runa Adanqa kawsaq runa ruwasqa karqa nispa, qhipa kaq Adanri kawsayta quq espíritu kananpaq churasqa karqa. Adanpata etimologian qhari, iskay Adán tiyan. Uj kaq Adán karqa, huchasapa karqa. Iskay kaq Adari mana huchayuq nasikun, mana pecadota riqsispa uj runa, mana riqsinchu pecadota. Jesucristo mana uj kaq Adanmantachu kasan, payqa iskay kaq Adán, qhipa kaq Adán kashan. Chay iskaynin Adaspi ashkha kikinyay tiyan. Chay uj kaq Adanpi Dios urmachirqa puñuyta. Ma yachakunchu hayk'a tutatachus puñusqa kasqanta, ch'illanta kichaspa uj costillata urqhurqa, chaywan warmita ruwarqa. Adanpaq warmita, warmi niyta munan qhariman lluqsiq. Kikillantataq Diosqa munarqa, kikillantataq Diosqa iskay kaq Adanta puñuchiy munarqa, chay puñuyqa wañuypaq kasan. Jesucristo puñuspa imaynatachus Dios ch'illanta Adanpata kichaspa warmi ruwarqa, iskay kaq Adán wañusqa kasaqtin Dios kacharqa uj soldado romanuta lanzawan ch'illanta kichananpaq. Chayta Dios kicharqa, Dios kicharqa uj kaj Adanmanta, chayniqllapitaj iskay kaj Adanta Jesustaqa kicharqa ch'illanta, chaymantaqa yaku yawar lluqsirqa. Chanta kinsa p'unchayninpi Dios llikch'arichin, uqharin, chay iskay kaj Adanqa llikch'arispa, wañuymanta llikch'arispa kawsarispa, pay qhawarqa payman mosoq criatura hamusqanta, mana chay kay pachapi kasqanta. Yawarnimanta lluqsiq yaku, iglesia. Cristo iglesiata qhawaspa mosoq criatura. Chay warmi postrera Adanpata ñuqa 40 watataña qhipata cristianopi tukuspa pisillapi ñuqa uj himnuta cultupi yachaqarqani. Ujniq kaq letran nin qosay Jesucristo hamuqtin chay ñuqata chocawarqa, mana ñuqa takiy munarqanichu hinata, ma takisaqchu narqani, mana ñuqa kay takiyta takisaqchu, mana ñuqa kay hinachu kani nispa, ma takisaqchu narqani, mana ñuqa qosata necesitanichu nispa, manchay ñuqa phiñarikurqani, suyarqani culto tukunanta, culto tukupuqtin ura kaq hermano ñuqa payman nirqani, kay himno mana gustawanchu nirqani, kayqa uj ofensa, mana takisaqchu nirqani, kaypi nin qosay hamuqtin, qosay Jesucristo hamuqtin, mana ñuqa warmichu kani nispa, chay wawqiqa asiyta qallarirqa, opa opa nispa niwarqa. Imaynata qan biológicamente t'ukurisanki, imaginachu etimologiamanta kaypi parlasan nispa, warmi niyta munan pichus lluqsiq qharimanta. Kikillantataq iglesiaqa lluqsin qharimanta, pichus kashan Jesucristo. Chayrayku waqyawanchis warmi Jesucristoqta nispa. Y novia Jesucristoqta. Ah, kunan entiendeni nispa nirqani. Ah, kunan entiendeni. Ah, astawan allinkuna entiendeni nispa, allinkuna kasani nispa nirqani. Jesús qhawarqa mosoq criaturata. Manchayta payqa kusikurqa. Mosoq criatura karqa. Iglesiaqa mana estructurachu kasan. Iglesiaqa asamblea. Chaypi tantasqa kasanku, piskunachus waqyasqa kanku, pikunachus t'aqasqa kanku, Dios paykunata waqyan, chayrayku paykuna santificasqas kanku, Cristo Jesús niqta waqyasqas kanku, santo kanankupaq Dios paykunata waqyan. Chayrayku iglesiaqa Cristopaq warmin. Chayrayku ñuqanchis qhawayatinchis askha imasta kikinyasqata chay iskay Adankunapi. Génesis libropi uj t'aqapi Jesusmanta, a Diosmanta runa ruwasqanmanta chaypi tiyan uj hatun comisión. Chay hatun comisionqa riychis tukuy k'uchuman kay hallp'aman miramuychis nispa nirqa. Kikillantataq kay hatun kaq comisión Jesucristo nina hanan pachaman risaqtin apostolosniman kikillantataq qurqa. Hinallatataq chay comisionta qurqa. Richis hallp'a hunt'amuychis Diospaq yachayninwan sojuzgar hallp'ata nin. Miramuychis nispa nirqa. Jesucristopis nira hanaq pachaman risaspa riy predikamuychis tukuy criaturasman nirqa. Kay p'unchaykunas tukukunankama ñuqa qankunawan kasaq nispa nirqa, hinallatataq kamachirqa. Adán mana hunt'arqachu kay kamachiyta, payqa huchapi urmarqa. Pero Jesucristo salvasqanmanta runasninta iglesianta sayarichispa, iglesianta haywan kay hatun kamachiyta. Riychis tukuy k'uchuma kay hallp'api, predikamuychis tukuy runasman nispa nirqa, tukuy kawsaqman. Imaynatachus Adanman Dios nirqa, Espíritu Santota kachaspa, Adanpis tentasqa karqa supaywan. Jesucristopis tentasqallataj karqa supaywan. Ujkaj Adanqa tentasqa karqa jinamanta urmarqa. Iskaykaj Adán tentasqa karqa, pero mana payqa urmarqachu, payqa atipan Satanasta. Satanás Adanta wañuchinapaj iskay herramientasta apaykacharqa. Aychajpa munayninta, ñawij munayninta, kay glorianapaj kay pachapi, pay qhawarqa k'acha kasqanta qhawarispa nerqa aychaj munayninta mikhuypi. Allin kaspa hina karqa ñawisninpaj ñawiypaj munayninta. K'acha kaspa hina karqa alcanzanapaj yachayta vanagloriakunankupaj kay pachapi. Supay hinata Adán hina urmarqa. Jesucristori supay nerqa sichus qan Diospaj wawan kanki chay kay rumista t'antapi tukuchiy nispa, chayqa aychaj munaynin. Chayta yachaspa Jesús yacharqa Jesús llarqhaypi kasqanta. Jesús Diospaj wawan kanpis, pero cheqatapuni payqa yacharqa runa kasqanta, paypis sienterqa ñuqanchis sientenchis kikinta pay sienterllarqataj. Payqa ayunasarqa, manchay llarqhaywan kasarqa. Sichus Diospaj wawan chayqa ni llarqhaywan kasanki, pero poderniyki apaykachay qhawachiway kay rumista t'antapi tukuchiy hina mikhuy nispa nerqa, chay aychaj munaynin kashan. Jesús imaynata kuticherqa qhelqasqa kasan supay nispa. Runaqa mana t'antallamantachu wiñanqa, mana chayqa Diospaj siminmanta palabra lluqsin chaymanta kawsanqa nispa. Llarqhasqa kasarqa, pero jinapis ma urmarqachu. Runaqa mana t'antallamantachu kawsanqa, mana chay tukuy palabra Diospaj simin lluqsimun chaymanta. Chayta uyarispa supay mancharikorqa, mana urmanchu aychaj munayninwanqa. Chanta aparqa payta orqo pataman, temploman pata kaqman wicharicherqa. Sichus qan Diospaj churin kanki chayqa wijch'ukuy uraman nispa. Supay Satanás cita biblicata qhawarqa, Satanás riqsillantaj Bibliata, chaypi nillarqataj angelesninta Dios kachamunqa hap'isunankupaj nispa. Sichus qan kanki Diospaj wawan chay ayripi qanqa flotayatiwaj qhawachiway urmaykunki chay usqhayta Dios kachamunqa angelesninta qanqa paykunaqa qanta hap'isunqanku nispa. Chayqa ñawij deseon kasan. Chaypi nerqa qhelqasqa kashan supay nispa. Mana Diosniykita tentankichu nispa. Satanás mancharikullantaq. Chaymanta orqo pataman wichariytawan tukuy reinosta qhapajniyninwan qhawacherqa. Pero uj supay kayta regalawankuna ñuqaypata nispa, pimanchus quyta munani qusaj nispa nerqa. Chay kashan uj kaj Adanqa. Adán tukuy autoridadta Diosman Dios qusqanta kuna ñuqaypata nispa nerqa. Kuna ñuqaypata nispa nerqa. Imata kashan chanta supayqa qhelqasqa kasan nin Diosnillaykita adoranki nispa. Satanás mancharikuytawan riporqa. Chaqatapuni 15 kutita pruebaman churarqa Jesusta. Aychaj munayninwan, ñawij munayninwan, vanagloria kay pachawan. Supayqa kaykunasta nerqa ujnin kaj Adán juchapi urmarqa. Iskay kaj Adán Jesucristo mana urmanchu. Cheqatapuni chay iskay Adankunapi tiyan coherencia, coincidencia. Ujnin kaj Adanqa chayqa llanthu figura pichus hamuna karqa chaypata. Chayrayku ñuqanchis kayta sumaqman qhawarinchis chayqa imaynata uj runa niqta Adán niqta uj pantasqanrayku Adán Evawan chay poqoyta mikhurqanku y paykuna niqta kay hucha kay pachaman yaykumurqa chay hucha niqta wañuy chay wañuytaq tukuy runasman yaykun chay niqpi pakasqa kasan kay evangelioq llanthun. Askha runas ari nisanku kay cita biblicata Romanos phisqa t'aqayninpi phisqa chisñayninta. Paykuna sumaq hap'inku kaytaqa. Ujnin kaj Adán niqta ñuqapis nasikusqayman pacha huchapi nasikuni. Mana kayqa ima practicasqankuraykuchu. Mana kanchu obran huchayuq chaypis hayk'aqmanta pacha paykuna paqarikunku chaymanta pacha paykuna huchayuq nasikunku. Kayta sumaq hap'inku tukuy kay pachapi. Pero contrarianpi kay evangeliota willarinchis chayqa Jesucristo postrer Adán nispa runasqa mana hap'imunankuchu. Jesús wañun huchasniykirayku pero ñuqa mana kallpayuq kani ñuqa pantani nisanku. Imaynata mana ñuqa huchayuq kayman nispa ñuqa huchasapa kani nispa nisanku. Chayrayku qhawayatinchis mana ñawiyuq kasqankuta ceguera espiritual nisqata. Supayqa mana saqiwanchischu chiqa kaqta Bibliapi kashan hinata. Mana saqiwanchischu riqsiyta kay chiqa kaqta. Imaynata runas caballosninkuwan carrosninkuwan paykuna fleteta hina apaykachaq kanku. Caballos ñawinpi churaq kanku viserata. Chay caballoqta ñawisninqa lluqsisqa kashan ladusninman. Payqa qhipa qhawayatin ñawpaq qhawayatin. Chayrayku jineteqa makinta uqharispa latiguwan amapis siq'uchunchu pero la caballoqa usqhayta correykachan porque qhipata qhawan ñawpaqta qhawan. Chayrayku jinete caballota apaykachananpaq wisq'anan tiyan ñawisninta. Pisiyachinan tiyan qhawinta ñawpaqllaman qhawananpaq ruwan. Chayrayku caballospaq ñawisninpi viserata churan. Supaypis kikillantataq viserasta tukuy runasman churan. Pisiyachin qhawayninchista qhawachiwanchis chay legalismollata qhawachiwanchis. Mana saqiwanchischu qhawayta graciata. Mana saqiwanchischu runasqa chay diccionario niqta yachanku imatachus niy yachan niyta munan gracia misericordia pero kawsayninkupi mana riqsinkuchu imachu gracia kasqanta imachu misericordia kasqanta. Allan parlinku kanpis gracia niqta ñuqa salvo kani nispa kuna ñawirini kallpakunay tiyan salvo kanaypaq nisanku. Kunta ñawirisani gracia niqta salvo kani mana obras niqtachu. Chanta Bibliata uqharispa kallpakunay tiyan nispa salvo kanaypaq nisanku. Onqosqapis umankumanta kasankuman hina. Pero parlarispa paykuna onqosqa kasanku umankumanta. Manchay hatun nivel inteligencianku tiyan kanpis comerciopi, negociospi. Sumaqta paykuna calcularikunku. Sumaqta paykunaqa chayta qhawarinku. Pero evangelioman parlarin chay paykunaqa ch'inpacha kasanku puñusankumanpis hina. Chay ñawinpi brillo karqa chaypis laqhayapun. Kaypi nin gracia niqta ari ari hina qillqasqa kasan. Kallpakunanchis tiyan salvo kanapaq nisanku. Chay viserata mana qhawanchischu, chaypi ñawinta pisiyachin. Chayrayku apóstol Pabloqa Jesucristowan tinkuspa ñawinmanta escamas hina urmamurqani. Chay visera espiritual kashan, ceguera espiritual niyta munan. Iskaynin ñawisninmanta Saulomanta escama, pescado escama hina urmallaqtaq. Ari urmarqa kanpis. Chay cegueraqa, chay vendaqa, visera supay churarqa runaspaq ñawinman, Saulo de Tarsoman churarqa, chayqa urmarqa. Bibliata qhawaspa payqa chiqa kaqta qhawayatirqa. Diospaq kasqanta nisqanta qhawayatirqa. Chay iskay kaq Adanpi tiyan kikin yaykunas. Ujnin kaq Adanpi ujnin kaq Adan niqta hucha kay pachaman yaykurqa, chay hucha niqtataq wañuy, wañuytaq tukuy runasman yaykurqa. Chayrayku tukuy runas, tukuy ñuqanchis qhawasqa kanchis huchasapis hina, chayta sumaq hap'inku. Pero Diospa ñawpaqinpi justos qhawasqa kanapaq imaynata runa qhawanku? Kallpakunay tiyan nispa nisanku. Procuranay tiyan nispa nisanku. Ni pipis justo qhawasqa kay atinkuchu Diospa ñawpaqinpi kallpankurayku. Mana qhaway atinkuchu secretota kay evangelio misterionta. Chayqa nisqa kasan Espíritu Santo niqta. Chayqa kashan Romanos librota phisqa t'aqapi qhawarisunchis. Kunan ñuqa ñawirisaq, qankuna entiende atinkichis apóstol Pablo imatachus niyta munawanchis. Romanos phisqa 12 chiqllayninpi. Uj runa niqta hucha kay pachaman yaykumurqa, hucharaykutaq wañuypis tiyan. Ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa, tukuyninku huchallikusqankurayku. Uj runa niqta, chay runaqa karqa Adán, hinamanta huchayaykurqa tukuy runasman. Kayta runasqa ari ninku sumaqmanta, 13 chiqllaynintin. Manaraq ley kasaqtin ñapis hucha kay pachapi karqaña, maypichus ley mana kanchu chaypi runaqa manaña huchachasqachu. Kay leyqa hamurqa 1491 watapi niraq Cristo hamasaqtin. Ñuqanchispaq kaman 3500 wata ñawpaqta. Moisés niraq ley apamusaqtin 2500 wata qhipata. Adanmanta Moisés kama tiyan 2500 wachaka wata karunchasqa. Tiyan uj periodo ley niqta ñuqanchis riqsiyatinchis huchata. Leyqa Moisés niqta hamurqa 1491 watapi, ñuqanchispaq kanman 3500 wata qhipata. Niraq ley hamusaqtin Moisés niqta karqa uj periodo 2500 wata. Chaypi mana ley karqachu, mana ley kasqanrayku mana huchachasqaqa karqachu. Chay sutikun era de conciencia, concienciaq eran. Ley chayamusqamanta pacha, chay ley chayamusqamanta pacha, ñuqanchis ima erapi tiyashanchis kunan, gracia tiempopi kashanchis. Karqa era concienciamanta, seres humanosqa imaynachus conciencian karqa, hinata paykuna kawsaq kanku sapa tribu, sapa nómada, sapa pueblos, sapa llaqta, imaynatachus conciencian karqa juiciota ruwaspa, allin kaqta mana allin kaqta hinata paykuna kawsaq kanku. Chay era concienciamanta mana maypichus mana ley kanqa mana huchachakunchu pitapis. Pero wañuyqa wañuy karqa paykuna patapi kikillantataq. Paykuna mana yacharqankuchu huchamanta pero huchasapas karqanku. Chayta apóstol Pablo nisawanchis kayqa clave kashan. Kunan kay pachapi iskay clase runas tiyan. Iskay tantay runas tiyan. Ujnin kaq tantay ujnin kaq tantay pisimllamanta paykuna sumaq riqsinku evangeliota. Cristo wañun ñuqanchis niqta pay justificawanchis nispa creyenku paykuna justos kasqankuta. Kay wiñay kawsay paykunapi reinasan Cristo Jesuswan. Uj tantay kallantaq paykuna ashkhas kanku. Paykunaqa 99% kay pachapi tiyaqkunamanta kanku. Paykuna creenku huchasapas kasqankuta. Pero chiqatapuni paykuna patapipis wiñay kawsay kasan. Cristo mana wañunchu ujniq kaqllata chay iskaynin tantay niqta payqa wañun. Kay pachapi chiqatapuni mana kanchu ni runallapis huchasapaqa huchapi chinkaqqa Diospaqqa. Imaraykuchus Dios niqta payqa qhichun huchata tukuy runaspata kay pachamanta. Imaraykuta chay chhika runas chinkarisanku? Ujniqta paykuna mas riqsinkuchu kay evangeliota. Riqsinku kanpis uyarinku kanpis pero paykuna mana uyarinkuchu qhisachanku. Imarayku paykuna chinkarinku? Nichu Jesucristo paykuna niqtapis wañurqa? Nichu paykunata llimphucharqa? Jesucristo paykunatapis llimphuchallarqataq. Paykuna patapi reinasa pero paykuna mana aprovechay atinkuchu. Imarayku? Paykuna mas riqsinkuchu kay evangeliota. Ignoranku kay evangeliota. Mana pipis ripunchu infiernomanqa ima hucha ruwasqankurayku. Tukuy infiernoman risanku mana creesqankurayku Diospaq wawanpi Jesucristopi pichus kay salvacionta apamuqpi. Amén nichis. Kay mana interpretación nichu. Kayqa Señor Jesucristo palabran. Runaq wawan hamurqa salvacionta quq. Kay pacha payniqta salvo kananpaq. Kay condenación ninchis kasan mana creey Jesuspi. Cristo hamun salvananpaq tukuy runasta kay pachamanta. Mana acepción, mana payqa aqllarqachu nichiqllarqachu runastaqa. Payqa mana racistachu, mana payqa aqllanchu, mana discriminación yachanchu. Payqa wañun tukuy raza humanapaq. Kayqa condenación ninchis kasan, mana creey. Imaraykutaq perdicionman chinkarisanku? Mana Diospaq regalunta, Diospaq doninta hap'isqankurayku Diospaq regalunta. Ñuqa riqsiyki, riqsisqaykirayku ñuqa wakichini kay salvacionta qhasillamanta. Feyniqta Jesucristopi. Chayqa gracia kasan. Qanchus ñuqata uyariwanki chay qampata kay graciaqa. Kunanmanta pacha qampata. Hinapis kay pachaqa mana nisanku, mana nisanku. Mana ñuqa hinatachu creeni, mana ñuqa hinatachu tukurini. Kay condenación niyki kasan, mana creey. Kaypi apóstol Pabloqa imata niyta munawanchis? Huchasqa uj runa niqta yaykun. Y chay hucha niqta wañuy. Yaykun tukuy runasman. Tukuy huchallikusqankurayku. 13 chikllaninpi. Kaypi parlasanchis 2500 watamanta niraq Moisés hamusaqtin. Manaraq ley kasaqtin ñapis hucha kay pachapi karqaña. Karqa kay Mana kay pachapi kawsaqkuna yacharqankuchu huchamantaqa, mana conciencia karqachu. Manaraq ley kasaqtin ñapis hucha kay pachapi karqaña. Maypichus ley mana kanchu chaypi runaqa mana huchachasqachu. Chaywanpis wañuyqa atiniyuq karqa Adanmanta Moiseskama. Kaypi 2500 watata. Chaywanpis wañuyqa atiniyuq karqa Adanmanta Moiseskama. Paykuna conciencia karqa, chayrayku hucha karqa, wañuypis karqa. Mana Adán hinachu huchallikuqkunapis, Adanqa rikch'akun pichus hamunan karqa chayman. Adán Evawan chay poqoyta mana mikhunkichu nirqa Dios, chayta paykuna mikhurqanku. Ñuqa nasikusaqtiy mana chay sach'a allin kaq mana allin kaqmanta karqachu. Ñuqanchis mana ñuqanchis chay hinata pantarqanchikchu, mana huchachakunchikchu Adán Eva hina, pero hucha kanña. Chay Adán niqta ñuqanchispi hucha kanña. Pichus kashan Adanqa rikch'akun pichus hamunan karqa chayman. 15 chikllaninpi. Chaywanpis Diospaq quwasqanchik regaloqa mana Adanpaq huchan hinachu. Sichus huk runa huchanrayku ashkhas wañurqanku chayqa astawanraq ashkhaspaq Diospaq qhasilla k'acha yanapayninqa aswan hatun regalontaq ashkha runasman qhasilla chayan huk runa qhasilla k'acha yanapayninrayku chayqa Jesucristo. Diospaq quwasqanchik regaloqa mana chay huk runa huchallikusqan hinachu. Chiqamanta juicioqa hamun huk k'ata huchaq qhipanta runas huchachasqa kanankupaq, salvaciontaqri huchachaspa qhipanta hamurqa chiqan runaspaq qhawasqa kanankupaq. Huk runa huchanraykulla wañuy atiyniyuq karqa. Jesucristo ruwasqanri aswan atiyniyuq tukuy pischus Diospaq qhasilla k'acha yanapayninta chiqan kaynintawan hap'iqkunaqa mosoq kawsaypi atiywan kawsanqanku huk runarayku, chaytaq Jesucristo. Huk runa niqta Adán niqta huchaqa yaykurqa, kay pachaman yaykurqa. Tukuy chayrayku huchasapas Adán niqta kanchis. Pero askha huchasrayku gracia yaykumun huk runa niqta pichus kashan Jesucristo. Pay q'ipirikun cuerponpi huchasta tukuy runaspata kay huchamanta, hinapis payqa kawsarimun. Huk runa niqta pichus kashan chayqa kashan Jesucristo, payqa Tata Diosta kasurqa. Ñuqa hamuni tatay voluntadniykita munayniykita ruwaq nispa. Munayniykiqa kashan santificay tukuy runasta. Ñuqa hamuni santificaq tukuy runasta. Ñuqa hamuni kayman voluntadniykita ruwaq wakichisqaña kasani. Ñuqaman q'ipirchiway huchasta nispa nirqa, ñuqa pasakayta nispa payqa nirqa. Jesús chayta hap'irqa. Hinapis payqa cruzman rin, manchaytachá nanarqa. Wakinkuna estudiosos Bibliamanta ninku, ñuqapis paykuna hina nini. Manchaytachá desesperación nanay Jesús sientesqan cruzpi. Mana aychan nanasqanraykuchu. Chakisnin makisnin husk'usqa kasarqa, cuerponpis manchay seq'usqa kasarqa. Mana chayqa nanaynin karqa 15 tutata 15 p'unchayta Diosmanta separasqa kasarqa. Manchay chayrayku pay manchachikurqa, chayrayku payqa manchay llakiniyuq karqa. Pay Dios kaspa ari nirqa qhawarinanpaq wañuyta. Payqa Dios kikin kaspa ari nirqa Diosmanta t'aqasqa kananpaq. Ujpaq Munayninrayku pay q'epirikun kay huchasta runaspata cuerponpi. Chay don justiciamanta paynejta chayamun ñuqanchisman. Chay regalo kashan kay justiciamanta. Imaynataq kay kashan justicia? Wiñaypaq. Jesucristo regalan tukuy runasman kay pachamanta. Kaypi quwanchis qhasillamanta k'acha yanapayninta. Imaynata chayta harinsuman feywan hap'isun chayqa ñuqanchispata chayqa. Qankuna ari ninkichischu kay don justiciamanta Jesucristo repartisqanta? Jesucristo regalan chay justiciata qankuna feynata hap'inkichischu ari ninkichischu? Entonces qankuna huchasapachu mana huchayuqchu kankichis? Chayqa runapaq qhawasqa kankichis Diospaq ñawpaqinpi. Jesucristo ruwasqanrayku qankunaqa chiqan runas kankichis qhawasqa. Kunan ñawirisun 17 chislayninta. Uj runaj huchanraykulla wañuy atiyniyuq karqa. Jesucristo ruwasqanri aswan atiyniyuq. Tukuy pichus Diospaq qhasilla k'acha yanapayninta chiqan kaynintawan hap'iqkunapaq. Mosoq kawsaypi atiywan kawsanku. Uj runarayku chaytaq Jesucristo. Ajinata uj runaj huchanraykulla tukuy runas huchachasqa kanku. Ajinallatataq Jesucristo chiqan ruwasqanta tukuy runasta huchachasqa kaymanta kacharichin kawsaytataq qun. Kaypi nin tukuy runasman justificación kay kawsaymanta hamusqanta. Kaypi kashan uyariy mana uyariy, hap'iy mana hap'iy. Pi tukuy haqaykuna hap'iqkuna paykunaqa chiqan runas Diospaq wawan ruwasqas kanku. Amén. Kay Diospaq promesan kasan. Kay Diospaq promesan kasan. Diospaq nisqan. Hinata San Juan uj t'aqapi uj chillayninpi iskay t'aqapi nisan. Pichus haqay creen chantapis hap'in sutinpi payqa chiqatapuni wañun huchayrayku. Chanta qusqa kanqa paykuna wawasnin Diospaq wawasnin kanankupaq. Hinamanta ñuqanchis yachanchis Diospaq wawan kasqanchista. Paqarikusqanchikmantapacha mana simiente corruptiblemantachu, mana chayqa simiente incorruptible chayqa Diospaq palabran kasan. 19 chijyayninpi uj runa mana kasukusqanrayku tukuy runas huchayuq rikurirqanku. Tukuy ninku amén nispa. Adannejta huchasapas kanchis amén nispa tukuy runas hinata nisanku. Ajinallatataq uj runa kasukusqanrayku ashkhas chiqan runapaq qhawasqa kanku. Amén niqkuna bendecisqachu kanku. Imaraykutaq nin tukuymanta? Kaypi qhawachiwanchis obedienciata. Jesucristo tukuynejta wañun kanpis, pero paykuna mana ari ninkuchu. Entonces paykuna mana hap'inkuchu kay graciataqa. Justificación kay kawsaypaq tukuy runasman chayan kanpis. Hinapis pero kaypi kasukusqanrayku nin. Kay runasqa Santo Evangeliota hap'iqkuna paykuna chiqan runapaq qhawasqa kanku justos. Amén. Justoschu kankichis? Wakinkuna nisanku blasfemias nispa. Mana yachaspa paypi nivel ignorancia kawsayninpi qhawaku. Bibliapi nin mana justo kanchu ni ujllapis nin. Chayta nin chayqa Ley nishan pikunachus ley urapi kashanku chaykunaman. Leypiqa mana justo kanchu ni ujllapis, mana k'acha kaj kanchu ni ujllapis. Jinapis Jesucristo urapi, Cristo Jesús nejta mana kanchu ni ujllapis juchayojqa. Jesucristo ukhupiqa justuslla tiyan. Kunanqa mana ima condenación kanchu Cristo Jesuspi kajkunapaj. Cristo Jesuspi kajkunapaj ma ima condenación kanchu. Kachunpis disciplina, corrección, mana kanchu condenación. Cristoqa apanña, llimphuchaña, qhachuqanña maldicionmantaqa. 20 t'aqapi. Leyqa churasqa karqa hucha astawan askhayananpaq. Hucha astawan askhayaqtinri, Diospaq qhasilla k'acha yanapaynin astawanraqpuni askhayarqa. Imaynatachus hucha atiyniyuq karqa runasta wañuyman ajinallatataq Diospaq qhasilla k'acha yanapayninqa atiyniyuq pusananpaq Diospaq chiqan kayninniqta wiñay kawsayman pusanawanchikpaq Señorninchik Jesucristo niqta. Ñuqanchis mana kaymanta iskayananchischu tiyan, kaypi sut'itapuni parlasawanchis. Qankuna kaykama allintachu entiendenkichis? Creenkichischu Jesucristo qankuna niqta wañusqanta salvasusqanchista? Creenkichischu Jesucristo tukuy huchasniykichista allin phuchasqanta? Creenkichischu Jesucristo justificasusqanchista? Qankuna justificasqañachu kanki? Qankuna justuschu kankichu? Pikunachus creejkuna justuña kani Cristo Jesuspi lluq'i makiykichista, paña makiykichista uqhariychis. Justo kani nispa. Gloria a Dios. Makiykichista apaqaychis. Kay evangelio kashan Bibliapiqa. Kay kamachayanchis chayqa wakinkunaq sonqonpi lluqsimunman uj watuy. Entonces kunan huchachakuymanchu? Jesucristo pichaña huchasniyta, tukuy huchasniyta pichaña. Romanos 6 t'aqapi uj chijllayninpi. Apóstol Pablo qankuna sonqoykitapis ñawiriman hina kaykama compartenchis kay evangeliota kanqaraq tercos paykuna sonqon ukhupi rimarinqankuraq kunanqa huchachakusunmanchu nispa kanmancha hinas. Apóstol Pablo yacharqa charayku payqa imatataq nin 6 t'aqaypi Romanos libropi uj chijllayninpi. Kunan ima nisuntaq huchallillasunpunichu Diospaq qhasilla k'acha yanapaynin astawan askhayananpaq? Ni imarayku huchapaqqa wañurqanchikña imaynatataq huchallapipuni kawsarisun? Chayri manachu yachanchik Cristo Jesuspi tukuy bautizasqa kaqkunaqa wañuyninpi bautizasqa kasqanchikta? Bautizo niqta Cristowan khuska wañuypi p'ampasqa karqanchik. Imaynatachus Cristopis wañusqanmanta kawsarimporqa Dios Tatay atiyninwan ajinallatataq ñuqanchikpis mosoq kawsaypi kawsananchikpaq. Sichus Cristoq wañuyninpi payman khuskachasqa kanchik chayqa ajinallatataq kasunchik kawsarimpuyninpipis. Yachanchik mawk'a runanchikqa paywan khuska ch'aqatasqa kasqanta huchallikuq aychanchik amaña atiyniyuq kananpaq, amaña astawan huchata kasunanchikpaq. Mosoq Testamentopi bautismo niyta munan p'ampaykuy. Cristianoqa p'ampasqa, chayta yuyakuychis allinta. Israelitasqa Cordero Pascua niqta paykuna salvacionta hap'iq kanku. Faraonqa jaqay dinastiapi primogenitunkama wañucherqa. Chayrayku payqa tukuy hebreosta kacharerqa llojsichis suyuymanta nispa. Chay corderoj yawarninnejta israelitasqa liberacionta tariparqanku, jap'erqanku salvacionta, libertadta. Chayrayku Dios paykunata dirigerqa jatun qocha puka qochaman. Paykuna chayman chayaspa, chay puka qocha kantunman chayaspa, paykuna chaypi kasarqanku. Chanta faraón pesachikorqa, chayrayku 600 carrosta caballoswan qhepanta kachamorqa wañuchinanpaj chay esclavos hebreosta. Chayrayku israelitas qhawaspa qhepata faraonpa jinetesninta carros caballoswan phiñasqas ñawpajpi jatun qocha puka qocha kasarqa, chaymanta quejayta qallarerqanku. Jinapi Diosqa milagrowan chay jatun qochata kicharerqa y chay chawpi yaku chawpita israelitasta puricherqa. Pitaq chay jatun qocha urapi puriyta atinman? Chay niyta munan Seol, chay wañuy niyta munan. Israelitas chaynejta pasarqanku. Wajnajman chayaspa egipcios qhepanta yaykuykullarqankutaq, chaypi yaku tantaykukorqa, paykunataq chaypi awgasqa wañurqanku. Dios nerqa israelitas mana qhepa qhawarinankupaq chay jatun puka qochapi paykunatachus paykuna pasarqanku chay wañusqas kasanku chaynejta, chay niyta munan sepultura, chaypi p'ampasqa kayta munan. Paykuna qhepa qhawarispa imata qhawarqanku? Ayasta chay ñawpa amusninkupata. Chaypi ayasninkuta chay ñawpa amusninkupata chaypi pedazospi chaypi awgasqasta caballostapis chaypi tuytuspa chay yaku patapi. Kay imata niyta munan? Apóstol Pablo nerqa tatasninchis phuyu urapi bautizasqa karqanku. Israelitas cruzarqanku chay yaku uranta, chay puka qocha yaku urata, chay niyta munan bautismo. Imaraykuchus significado bautismo niyta munan yaku ukhuman yaykuy sepultasqa kanapaj. Ñuqanchis feynejta ujlla ruwakunchis Cristuwan, pay padece ñuqanejta. Kay niyta munan ñuqapaj, ñuqapis wañuyman kanman jina. Payqa lugarniypi ñak'arerqa. Y ñuqachus feyniyta churani chaypi chayqa ujlla kani Cristuwan. Chaqatapuni qan wañunki ñuqanejta. Chaypi creenchis chayqa chay niyta munan ñuqapis wañuyman jina. Cristo chaymanta kawsarichisqa kaspa ñuqanejta pay wañurqa, ñuqa ujllata ruwakuni paywan feynejta, ñuqapis paywan khuska wañuni, jinamanta pay sayarichisqa kaspa ñuqapis sayarichisqallataj kani. ¿Entiendechikunichu kaykama? Chayta apóstol Pablo nishan. Ñuqanchis wañunchisña huchapi Cristowan khuska. Chaymantapis kawsarichisqa kanchis justicianpaj. Imaynatataq ñuqanchis huchata sirviyatsuman? Imaynata ñuqanchis kawsasuman hucha chawpipi? Chayrayku kaypi nin phisqa chiqllaypi. Sichus Cristo wañuyninpi paywan khuskachasqa kanchik chayqa, ajinallatataq kasunchik kawsarimuyninpipis. Ñuqanchis plantasqaña kanchis Cristowan khuska, paywan khuska churasqa kani, pay wañun ñuqanejta, qan wañunki ñuqanejta, chaypi feyninchista churanchis, chayrayku paywan churasqaña kanchis. ¿Entiendechikunichu? Kaypi nin, sichus Cristowan wañuypi paywan khuskachasqa kanchik, chayqa ajinallataq kasunchik kawsarimuyninpipis. Yachanchik mawk'a runanchikqa paywan khuska ch'aqatasqa kasqanta. Huchallikuq aychanchik amaña atiyniyuq kananpaq, amaña astawan huchata kasunanchikpaq. Tukuy cristianos salvos Apaykachananku tiyan kay cheqa kajta. Wañunchisña huchapi nispa. Amén. Cristowan khuska. Kawsarichisqaña kanchis Cristowan khuska. Amén. Chayrayku kawsayninchispi kay salvacionqa mana libertinajepichu, mana chayqa pichus wañun ñuqanchis niqta chantapis kawsarimun chayta sirvinapaq. Sirvinapaq Cristota ñuqanchis Cristo justo kasqanchista creespa payqa urmanqa libertinajepi nispa mana hinachu kasan. Chiqatapuni entiendenkichis chay kay plan salvacionmanta qankuna munankichis Jesusta chiqatapuni chantapis paypi creenkichis chayqa huchata chiqnispa payqa haywaykurqa cuerponta ñuqanchis niqta qankuna Señorniykichispaq hina riqsikunkichis payta chayqa pay wañun huchayta chiqnikun chayrayku pay q'ipirikun ñuqa niqta payqa nispa hinata qankuna chiqatapuni Señorniykichispaq almaykichispaq riqsikapunki chayqa imaynatataq kay libertadta qankuna aychaykichispaq apaykachawaqchis ma hinachu kanman. Amén nichis. Amén nichis. Imaynatataq kay libertad kay dádiva atinman atinchisman apaykachayta ocasión hina aychanchispaq licenciatachu mañasuman imatachus aychanchis munan ruwayta chayta ruwanapaq mana hinachu kasan. Kaypi imatataq nisan? Suqta t'aqapi Romanos libropi chunka chijllayninpi. Huchapaq wañuspaqa huk kutillata wañurqa wiñaypaq kawsaspataq Diosllapaqtaq kawsan. Ajinallatataq qankunapis yachaychik huchapi wañusqa kasqaykichikta Diospatataq kawsasqaykichikta Cristo Jesús Señorniykichikpi. Apóstol Pablo nisan imata fey creeyey qhawarinapaq imaynachachus qillqasqa kashan wañusqa karqanchis ñuqanchis huchapi kawsanchik Cristo Jesuspi. Cristo Señorninchispi kawsanchis. Ñuqa considerakuni wañusqa huchapi. Chiqapuni kayqa kashan. Chiqapuni. Cristo wañun ñuqa niqta. Chayrayku ñuqa ujlla ruwakuni fe niqta Jesuswan. Wañuyniy ñuqaypata kashan. Pay wañun huchapaq. Payqa ruwan ñuqapis wañuyman wañuyman karqa huchapi hina. Cristo sayarichisqa karqa ñuqapis paywan khuska sayarichisqa kani. Pay ñuqa niqta wañurqa. Paypis kawsarisqa kashan chayrayku ñuqapis kawsarini mosoq criaturina. Mawk'a aychayqa pasasqaña nin. Mosoq aychaña kunan kanchis. Imapaqtaq Dios quwanchis kay mosoq kawsayta? Ñawpa costumbrespi purinaypaqchu? Mana hinachu. Kay mosoq kawsaypi tiyanaypaq. Espíritu Santo grianta hap'ispa kawsanaypaq. Chayrayku huk runa chiqatapuni entiendeyta entiendeyta atin chayqa sunqunpi hap'in chaypis mana hayk'aq kay libertadta payqa apaykachanmanchu aychanpaqqa. Kay libertad huk ocasionpaq aychanpaq. Mana chayqa kawsan kawsayninpi sirviyta munaspa Cristota, Cristota sirvispa. Amén. Tukuy Romanos libro suqta t'aqapi nisan kayta. Munayman alcanzayta Romanos qanchis t'aqakama. Kay Romanos qanchisninpi qankuna qhawariychis kayta huk chijllayninpi. Kunanqa leyta riqsiqkunaman parlani. Manachu yachankichik? Niraq kayta parlasaspa kayta nisunaykichis nisunaykichis. Apóstol Pablo Gálatas iskay t'aqapi nirqa ñuqa crucificasqa kasani Cristowan khuska nispa. Manaña kuna ñuqa kawsanichu. Ñuqa aychaypi kawsasqayqa ñuqa Diospaq churinpi feywan kawsani. Pichus haywarqa aychanta ñuqa niqta. Kay cita bíblicapi qillqasqa kasan Cristowan khuska crucificasqa kani. Manaña ñuqa kawsanichu. Pero Jesucristo crucificasqa kasaqtin Pablo ni Pablochu karqa, Saulo Tarsomanta karqa, payqa qhatiykachaj cristianosta, payqa llulleriostapis parlasanman hina kasan. Ñuqanchis respetanchis Pablota imaynatachus nin kikinta, pero qankuna qhawariychis Pablo kayta qillqajtin pikunachus payta riqsajkunaqa burlakarqankucha llulla runa ch'awki nispacha Cristowan qan crucificasqachu kawaj nispa, ñuqa chaypi kasarqani nispacha, ñuqa qhawarqayki mana pachaj metrosllatapis 200 metrollapipis qhawarqayki llulla runa nispacha nirqanku. Mayqintaq kasan argumento apóstol Pablojta? Cristowan khuska crucificasqa kasani nispa. Manaña ñuqachu kawsani. Manaña qan kawsankichu, pitaq kay parlaj kasan, pitaq kayta parlasan nispacha nirqanku. Cristo tiyan kawsan ñuqapi. Ñuqa aychaypi kunan tiyani chayqa kawsani feypi Diospaj wawanpi. Feypi Diospaj wawanpi pichus ñuqata munakuwarqa chantapis pay haywaykukurqa ñuqa niqta. Uj p'unchay apóstol Pabloqa manchayta t'ukurisarqa Jesucristo crucifixiónninpi. Chanta entiendeyta aterqa Jesús ñuqa niqta padecerqa, ñuqa niqta ñak'arirqa, wañuyninqa ñuqaypatapis kanman hina, payqa lugarniypi wañun. Feyniy niqta ñuqa arinini pay wañusqanta ñuqa niqta, wañuyninqa ñuqaypatapis kanman hina nispa. Chanta pay kawsarimun, Sauloqa enemigo karqa evangeliojta, hatunyasqa runa karqa, Cristowan kuskachu wañun. Payqa uqharisqachu karqa mosoq criatura hina, chiqatapuni payqa entiendey aterqa. Chay testimonio apóstol Pablojta ñuqaypata hina karqa, ñuqapis creeni hinata. Chayrayku chay testimoniota compartiyta atini Cristowan khuska crucificasqa kasani, imaraykuchus ñuqa creeni. Chiqatapuni pay ñuqaniqta wañun chayrayku. Chayrayku niyta nini Cristowan khuska crucificasqa kasqayta, manaña ñuqa kawsanichu. Astawan Cristo wañun ñuqapi. Pichus kawsarimun chay pay kawsan ñuqawan. Kunan aychapi kawsasqay fey Diosninchispi. Pay ñuqata munakuwaspa haywakun ñuqa niqta. Ñuqapis kikillantataq niyta atini. Qankunapis atinkichis niyta? Qankunapis wañunkichis Cristowan khuska. Qankunapis Cristowan khuska wañunkichis huchapi. Manaña kunan qankunachu kawsankichis. Cristo kawsan qankuna ukhupi. Amén. Kunan ñuqanchis aychapi tiyaspa kunan Cristo Jesuspi Cristowan khuska ch'aqatasqa karqani, manañataq ñuqachu kawsani, mana chayqa Cristo kawsan ñuqapi. Kunantaq aychay cuerpoypi kawsasqaypis Diospaj churinpi creesqayraykulla kawsani. Imayna kawsayta apaykachayman? Cristo hina kawsayninchisqa Cristo kawsaynin hina kasan. Cuerpoyqa mana Jesuspaj cuerpon hinachu kashan, waj cuerpotaq. Pero cuerpoyta qupuni Cristoman, almayta Cristoman qupuni. Pay ñuqapi kawsan, pay kawsananpaj ñuqapi, pay apaykachananpaj kawsayniyta, junt'ananpaj Diospaj munayninta. Amén. Chayrayku kayniqpi kasani, chayrayku predicasani. Pastor Pablo Shin, kay runa Pablo Shinqa kayniqpi kashan. Imarayku ñuqa kaypi kasani? Ñuqapis partícipe kayta karqani. Cristo cuerpoyta hap'in, pay ñuqapi kawsan, cuerpoyta apaykachan Diospaj munayninta junt'anaypaj. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Romanos 7 t'aqapi. Kunanqa leyta riqsiqkuna parlani, manachu yachankichej hermanos leyta atiyniyuq kasqanta runata kamachinanpaq, chay runa kawsanallama. Qusayuq warmiqa qusan kawsanallankama leyniqta qusanwan ujchasqa kawsakunman tiyan. Qusan wañupuqtinri leyniqllatataq chay warmiqa manaña qusanpaq kamachininpichu. Chayrayku sichus qusan kawsasaqtin waq qhariwan qusanta wasanchan chayqa, chay warmiqa khuchichakuspa qhinchachakun. Qusan wañupuqtinri chay warmiqa leyniqta manaña qusanpaq kamachinpichu, chayniqta waq qhariwan kasarakuspa mana khuchichakunchu. Kunanqa leyta riqsiqkunaman parlani, manachu yachankichej hermanos leypaq atiyniyuq kasqanta? Chay warmiqa qusanpaq leyninwan hap'isqa kasan. Qusan kawsasaqtin waq qhariwan kanman chayqa khuchichasqa sutiyuq kanqa. Kaykama entiendechikunichu? Qusan wañuqtinri? Qusan wañupuqtin chay warmiqa leyniqta manaña qusanpaq kamachinchu kanqa. Chayniqta waq qhariwan kasarakuspaqa manaña khuchichakunchu. Pablo imata niyta munawanchis kayniqta? Kaypi uj iskay regimenesmanta, ñawpa mawk'a régimen, mosoq régimen, chaymanta parlasawanchis. Imata kashan ñuqanchis Moisespaq leyninpi kasarqanchis. Imarayku huchasapas karqanchis. Pero Cristo cuerpon niqta pay wañun, payqa hucha niqta wañun, paywan khuska wañunchis huchapi, huchapaq. Imata kasan ñuqanchis t'aqasqaña kanchis leymanta, leypaq Moisespaq leyninqa, leypaq Moisespaq leyninqa castigana wañuchina karqa chay huchas pampachasqa kananpaq. Cristori leyniqta leypaq leyniqta huchamanta pagana wañuy karqa, chayrayku kay pachamanta huchasta q'ipiricherqa cuerponpi. Chay justicia leymanta hunt'akunanpaq wañun leypaq. Pay wañuqtin chay paga huchamanta pagasqaña karqa. Kawsarimuqtin kacharichisqaña ley Moisespaq leyninmanta karqa. Imarayku payqa leypaq wañurqa y Diospaq atiyninwan kawsarimun. Ley Moisespaq leynin manaña imata ruway atinchu Jesuspi. ¿Entiendechikunichu chayta? Payqa chay ley mañasqanta hunt'an, huchamanta pagu hucha pampachasqa kananpaq wañuy kanan tiyan nispa. Chayrayku leyniqta wañuna karqa uj. Ari chay huchamanta paganapaq payqa wañun, leypaq wañun. Chay justicia hunt'akunanpaq. Chanta payqa libre quedan leymanta. Diospaq atiyninwan payqa sayarin. ¿Entiendechikuni? Ñuqanchispis leypaq leywan wañunchis. Chayrayku ñuqanchis feyniqta Cristowan khuska sayarichisqa kawsarisqa kanchis. Ima niyta munan? Uj warmi kasarasqa kasaspa payqa qusanman kashan. Qusan kawsasaqtin waq qhariwan kaman chayqa khuchichasqa kanqa. Pero qusan wañuqtin payqa t'aqasqaña leymanta kachan. Qusanpaq leyn piwanpis kasarakuy atin. Ima niyta munaykichis? Ñuqanchis ley Moisespaq leyninman hap'isqa karqanchis, pero Señor Jesucristo wañuyninwan chantapis kawsarimun, t'aqasqaña kanchis ñuqanchis chay leymanta, libre kanchis chay leymanta. Kunanqa Jesuspaq leyninpi kanchis, libres kanchis. Askha cristianos kunan p'unchaymanta mana yachankuchu cristianosqa cambiankuña paykuna régimen ninkumanta. Cristo cuerpo nejta ñuqapis wañuni leypaj y leynejta. Cristowan khuska qosan imaynatachus wañun hinata wañuni. Kunan libreña kani ley Moisespaj leynimanta. Kunan sujetoña kani Espirituj leyninpi Cristo Jesuspi. Cristianosqa manaña junt'anankuchu tiyan Moisespaj leynintaqa. Chay mosoj régimen ñuqanchista dirigisawanchis. Tawa t'aqapi nin. Ajinallatataq qankunapis hermanosniy leypaj wañurqankichejña Cristo wañusqannejta. Ari ñuqanchis Cristo cuerpo nejta ñuqanchispis wañunchisña. Cristo lugarninchispi payqa huchasninchista q'ipirispa payqa wañun leynejta. Leynejtaqa huchamanta pagaqa wañuy kasan. Leynejta payqa wañun. ¿Entiendechikunichu? Cristo wañun huchasninchejrayku chanta kawsarimun. Leypaj justicia junt'asqaña kasan. Pero Diospaj atiyninwan sayarichisqa kasan. Hawanpiña kashan leypaj Moisesninmanta. Cristo tukukuyninpi. Alo. Leynejta, leypaj. Leyqa manaña imapis qhawananchu tiyan Jesuswan. Payqa atiyninta apaykacharqa wañuywan. Uj wañuspa leymanta libreña quedan. Wakin difuntos qankunamanta kanchu obligación Constitución Boliviamanta. Uj wañuspa libreña kashan leymanta. Uj kawsasaqtin leyqa atunyachukuy atin. Pero uj wañun chay sentenciawan chayqa chayrayku leymanta t'aqasqaña. ¿Entiendechikunichu? Tawa perqa chawpipi sinu parlasani. ¿Entiendechikunichu? Ajinallatataq qankunapis hermanosniy leypaj wañurqankichej Cristo wañusqannejta ñawpajta kanaykichejpaj. Aychanchispi mana wañuchischu, pero feynejta Cristo nejta leypi wañusqa. Cristo wañuynejta wajpajtaña kanaykichejpaj. Pichus wañusqankumanta kawsarichisqa karqa. Chaypacha Diospajtaj allin imasta ruwanaykichejpaj. Kunan piqpata kanchis? Ley Moisespaj leyninmantachu kanchis? Moisespaj leyninmantachu ñuqanchis Cristopata kanchis. Amén. Diospata kanchis. Pichus wañun leynejta leypaj. Pagaña tukuy leyninta. Paypata kanchis. Chay régimen tifrasqaña. Qosan wañupun difuntuña kasan, mozo qosawan kasarakun. Ah, qosayman mana kay gustanchu nispa. Exniyki hanaq pachapiña. Ñuqa presenteyki kani. Ñawpayman mana haya gustaqchu. Ñawpayman saqra karqa. Pero ñuqa kunan niyki kani nispa. Ñawpaq qosanchis ley karqa, Moisespaq leynin. Saqra, phiña, maqakuq karqa. Ñawpanchis Jesucristo cuerponeta wañun. Kunan qosanchis Jesucristo. Amén. Imaynata pay apaykachawanchis? Payqa ruwan munakuyta y ruwayta. Diospaq gloria niqta. Mana apaykachawanchischu chay leywan kunanqa. Chay letraqa wañuchin. Ley, espíritu leynin niqta kunan apaykachawanchis. Mana apaykachawanchischu ima normaswan chay letra leywan. Sapa p'unchay ñuqanchis congregashanchis, cultupi uyarinchis palabrata, takirinchis, comunionpi testimoniota parlanchis, wakin wawqiswan, wasiykichispipis Bibliata ñawirinchis, oranchis, sapa p'unchay entreganchis kawsayninchista Señorpaq makinpi, control hap'inapaq kawsayninchispi. Mana astawan apaykachawanchischu ley leywanqa, chay ley letraqa wañuchin. Mana chayqa espírituq leyninwan. Imataq kunan kasan imayna kanqa kunan huk kawsay allin patakaqpi Moisespaq leyninwan. Kay kawsayqa Moisespaq leyninwan puraq uya. Leytapis hunt'ankuman hina kasanku, pero sunqunku ukhupi ima imatapis hunt'ay atinkuchu. Chay kawsayqa hinalla kasan. Tatayqa hipocresiapi. Pichus sapa p'unchay Señorman haywakunku chay, paykuna guiata Espíritu Santomanta hap'inku chay kawsayqa hipócrita. Chay vidaqa k'acha kashan. Chay kawsayqa k'acha kashan chiqa kaq. Cristo sunqunchista convencen huchamanta, tentacionmanta, sunqunchista kuyurichin, wawayachin, sunqunchispi lluqsichin munayta ima ruwanapaq, glorianpaq. Amén. Chay kawsayqa allin kaq kawsay kasqa. Ama niwachischu, pastor, tukuy nisqayki chiqapuri kasan, pero cuidakuy nispa. Hinatachu yachachisunkisman chayqa runasqa abusanqa libertata. Libertata abusanqa chay uqa mana creenqachu Cristochus manachu kasqanta. Cristochu kanqa chay consciente kanqa ñuqa wañusqaña kani huchapi nispa. Sapa p'unchay aychayta haywani. Pero aychayta haywani Diospaq makinman. Imayna kawsayniy kanqa? K'acha kawsay, khuyay kawsayniyuq, astawan santo kawsayniyuq, Moisespaq leynin niqta, sincera ley, k'acha kawsay, k'acha testimonioyuq. Convertikuyta munan cristianopi. Kunan tukuchanapaq qhawarisun phisqa t'aqapi. Chiqamanta aychanchikpaq munayninpi kashaspa leyqa cuerponchikpi saqra munayta rich'arichirqa, chaytaq wañuypaq wañuyta apamun. Kunanri leymanta kacharichisqaña kanchik, chay leyqa kamachiyninpi hap'ichiwarqanchik, chaypaqqa wañunchikña. Chayrayku Espíritu niqta Diospaq musuq kamachisqanta kasuna, amaña chay ñawpa leypaq nisqantaqa. Libreña kanchik chay leymanta, condenacionmanta, wañuymanta. Kunan ñuqanchik sujitasqaña kanchis Espíritu leypi, Espíritu kawsaypi. Amén. Chayrayku ama iskayaychischu. Qankuna Cristoqtachu kankichis? Diospatachu kankichis? Rantisqaña kankichis? Llimphusñachu kankichis? Justuschu kankichis? Chayrayku considerakuychis wañusqa huchapi, kawsasqa kawsaypi justiciapi, kawsasqa Diospi. Amén. Chaymanta wakin kawsaynikichikqa sapa p'unchay presentakuychis Diosman. Dios qankuna, Cristo qankunapi kawsananpaq. Ruwaychis kawsayniykichista, kawsayniyta cuerpoykichis chay Diospaq munaynin kasan. Kaykama compartisunchiskuna orasunchis. Tata Dios, gracias qoyku hatun salvacionniyki niqta. Kay salvacionqa k'acha chiqa kashan. Maymapis faltanchu. Mana chayqa manchay junt'a. Libre huchamanta kay, perdonasqa tukuy huchas, chantapis kay mosoq identidadniyku qan regalawayku chay justo sutichasqa kanayku, justo qhawasqa kanayku, justos kayku tatay. Graciasta qoyku, kunan Espíritu Santoqa kawsan sonqoykupi. Cristo kawsan sonqoyku ukhupi Espíritu niqta. Tukuy kawsayniyku kaymanta ñawpaqman manaña ley ñawpa leypichu kashan, mana chayqa mosoq leypi, Espíritu Santopi kay kawsaypi. Imaynatachus Abigail Nabalpaq warmin karqa, uj opa runa, terco, Nabal kawsasaqtin payqa manchay ñak'ariq. Pero Nabal wañuqtin Jehová payta rirpayarqa, David mensajerosninta kacharqa, chantapis payta nerqa casarakunanpaq Davidwan. Chanta Nabalpaq wañuyninmanta Abigail casararqa Davidwan. Mana pipis wajyatarqachu adúltera nispa. Imaraykuchus payqa libre karqa ñawpaq qosanmanta. Payqa karqa aliada, payqa karqa Davidpaq warmin. David ujinataq karqa Nabalmantaqa. Nabal saqra karqa, phiña runa karqa. Davidqa khuyayniyuq, misericordiayuq, chantapis manchay munayniyuq karqa. Jinamanta David, Abigailpaq kawsayninta apaykacharqa Espíritu Santo leyninwan. Abigail manchay kusiypi tiyarqa Davidwan. Chaymanta chay munayninmanta wawasnin nacikurqanku, chay niyta munan Santo Evangelio. Kunan ñuqayku Señor Jesucristoqta kayku, qan niwarqayku, tukuy sayk'usqas kasaspa hamuychis ñuqaman, ñuqa qankunata samachisqaykichis nispa. Yuguyta apaykachaychis, yuguyqa phishña, ñuqataq humilde kani nispa. Y qankuna samayta tarinkichis ñuqapi nispa. Señor qan nirqanki humilde kasqaykita, amoroso kasqaykita, compasivo kasqaykita, hap'iy Espíritu Santoykimanta guiata mana imapis cargachu, ni imapis obligacionchu, tukuy imapis fácil. Chay guiaykita hap'iku chay kawsayniykupi apasqayku allin poqoyta Espíritu Santomanta. Alabayki Señor, bendice iglesiaykita Boliviapi, tukuy wawqesta y panaykunasta, ministrusta, chantapis tukuy hermanusta, piskunachus lineapi uyarisawayku, bendicioniyki kachun sapa ujninkupaq, orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Ashka gracias qoykichis, Dios bendecisuchun tukuykunata. Hola, hola. Muchas gracias al expositor. Vamos a aplaudir una vez más por agradecimiento y a nuestro amado Dios también. Antes de finalizar con los anuncios, tenemos una ceremonia. Para esto, ceremonia de entrega de un reconocimiento. Para esto voy a invitar al pastor Marcelo Espejo de la Iglesia Generación de Fuego y también al pastor doctor Pablo Asín como expositor de este gran seminario bíblico. Adelante, pastor. Bien, pastor Marcelo Espejo, como representante y pastor principal de la Iglesia Generación de Fuego, hace el reconocimiento. Otorga el presente reconocimiento a Pastor y Doctor Pablo Sin, director general.